A twalaḍ a Mḥend? Nniɣ-ak ad k-awiɣ ɣer lqahwa n Ɛebd Nnur, nniɣ-ak ur ttendemmayeḍ ara. D ṣṣeḥ, Allah ibarek, telha u kullec. Welleh ar tigad-agi ugadeɣ-tent nekkini. Ami dagi, c'est exceptionnel, argaz lɛali xaṭi. Dagi, yerna yewwi-yaɣ-d lmakla, yella wa teẓraḍ. Awa, twenneɛ. Tgerrez. Mliḥ. Terwiḍ bien. Nekkini. Nniɣ-ak lqahwa-inu kan i swiɣ. Anɛam. Ad twaliɣ nekk a Mhenna. Di leɛnaya-k, ur yi-d-tenniḍ ara anda i terriḍ ukli annect-nni n les gâteaux di berra? Ččiɣ annect-agi, ččiɣ ara aɛebbuḍ-iw, ṣaḥa-inu, a Mḥend, ayan. Ad tafeḍ ad ternuḍ imensi tameddit. Ad rnuɣ buzelluf tameddit-agi. Yella zeɛma ad teččeḍ lɛib ad keččini. Ad ččeɣ, yefka-yaɣ-d Rebbi ar ddunit, ad nečč, a Mḥend, a Mḥend. A Ɛebd Nnur. Silek Nnur. Aya ziɣ-nna, ini-aɣ-d acḥal i ɣ-tettalaseḍ akka. Tfukem akk annect-en? Kulci yedda. Ṣaḥa-nwen, ṣaḥa ṭɛebbaḍ-nwen. Acu akka i tesɛam? Sɛiɣ tubbit d mimiḥ. Ah, ya Dda Mhenna, ur tmesxireḍ, aql-i d axeddam, iɛum fell-i lɣaci. Yak d akunṭabl kečči. Acu d akunṭabl, acu d akunṭabl, lqahwa kan. Donc, seg dinna tesɛam tmanya leḥwayeǧ, fois deux i d-nenna, 16, 130 alef a Dda Mhenna. 130 alef. 130, ur neqṣent ur tzident. 130 alef. 130 alef, iga Rebbi, ncallah ad ilint. Ad tfakka tura 100 alef. Raǧi tura, normalement sɛiɣ cwiṭ n ṣṣerf dagi. Ati la 20 alef, aya berka-yak. Ah, Dda Mhenna, xuṣṣ 10 alaf, ah? Aya, aya Mḥend, rnu-as-d 10 alaf. I d-ternuḍ 10 alaf. Ah, Mḥend. Akkagi meḥsub, ad xellṣeɣ lqahwa-nni-inu. Anta d argaz lɛali? Ṣaḥit, akka 130 alaf, aɛṭiken ṣṣaḥa a Dda Mhenna. Tuɣal-d, mreḥba yes-wen. Nniɣ-ak tettbaneḍ tesɛiḍ un bon cœur, keččini ur semmḥen ara 10 alaf, ul-ik d azedgan. Akka, kullec ɣli a Dda Mhenna, ǧǧiɣ-ak lehna. Ṣaḥit a Basil, kan ruḥ kan, ruḥ. Acḥal tḥemmleḍ ad tɛayreḍ lɛibad. Ad tessiwleḍ s yisem-is. D ameddakel-iw, yessen-iyi, yessen-aɣ. Ur ttqelliq ara iman-ik, ur ttqelliq ara iman-ik. Awa, ssneɣ-t mliḥ. Ala kra ad teqḍuḍ ɛni kečč ass-agi? Ah, tura ilaq ad nekker ad nruḥ. Yella wacu ad d-neqḍu, neɣ ala? Yella, yella. Nekk a xuya ad ruḥeɣ ad d-qḍuɣ. Acu ad d-tawiḍ ɛni ass-agi? Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ddewwara. Ad ruḥeɣ ad d-awiɣ ddewwara, ad isahel Rebbi. Ad ruḥeɣ ɣef iman-iw. Akka ciṭuḥ ad ruḥeɣ nekkini, akka. Aruḥ, aruḥ, aruḥ. Amek ara xedmeɣ tura teqsiḍt-agi-inu? Ad d-yawi netta ddewwara, nekkini ad d-awiɣ, ilaq ad d-awiɣ. Awa, tusa-yi-d yiwet lfikra. Wala ur ttruḥuɣ ara kan ifassen-iw d ilmawen s axxam. Tura keččini, ha? D Hniya kan ara igerrzen, nekkini xaṭi. Ha? Awali kan n mmi-s, nekk bɣiɣ ad t-id-tecbuḍ neɣ ad t-tifeḍ. Kuc akka yif win i leɛnaya Rebbi a yemma. Winna acbu i d-icbu ya, tifdent-iw tamecṭuḥt ur tt-id-tettelḥaq ara. S wawal. Acu ixeddem akka i leɛnaya Rebbi? Netta ɣer isefra, lektiba, ma d nekkini d axeddam, wa ad xedmeɣ, u mazal ad xedmeɣ, wa mserbuɣ lellu. Abba ḥerz-iyi mimiḥ-iw. A yemma, tipani isem ya tala. Ur ḥekki ur ttbaniɣ ara. A yemma, ilḥeq-d baba Newṛat. Anda ẓriɣ, si ṣṣbeḥ la tettṛaǧu. S anda i ɣ-d-tceggɛeḍ ad yeqqim dinna, tessneḍ win i d axxam-is. Lluẓeɣ, iɛeṭṭel. I cikkeɣ ad tt-id-yawi si berra yewwa. Awi-d ukan ma yewwi-t-id akken yewwa. I tura kemmini, d lmakla kan i tettɛaẓẓaḍ. Hem, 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 bezzaf. I keččini zeɛma ur telluẓeḍ ara, iɛeqquq tebṣelt. A tubbit, ur tettɛuḍ ara. Kkret-iyi syenna, ruḥet ad tmeččawem di berra, yallah! Hay apuh a lmumnin, inɣa-yi Mhenna d warraw-is, ziɣ ur ḍlimen ara wat zik i s-iqqaren am lmal am imawlan. Sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum. Azul fell-ak. Txeddmem dagi buzelluf? Aha, dagi d iyuzaḍ i nxeddem. Iyuzaḍ. Ad k-steqsiɣ, sɛan aqjan n iyuzaḍ? Llan. Acḥal akilu? Baṭel i t-nettak dagi aqjan n iyuzaḍ. Ah, yemma ɛzizen ɛlak, aččar-iyi-d acekkaṛ. I wacu-yak? D aqjun i tesɛiḍ? Ala, mačči d aqjun, d taqjunt n warraw-is. Yerbeḥ. Fi laman. Ara helken akk lɣaci-agi. Atan uɣalen-d widak-nni. Ma tɛawdem ad thedrem yid-i, mačči d nekk. Aywa kan ṭṭaled dinna. Meḥsub terram la tzemzeɣ, am akken i tura, am akken i lfayda i d-wwiɣ. Awa, hada lmuḥal ad k-tqebleɣ tagi. Haya trisiti, mačči d aproblème n trisiti, walakin ahu, smeḥt-iyi-d d acu ara wen-d-iniɣ. Atan ass-agi ad awen-d-iniɣ belli Lḥusin-agi yesfuḥ-aɣ akartyi. Atan Lḥusin ixeddem isebbaḍen, tura yerna-yaɣ-d iɣyal, ma yettɛeṭṭil aɣ-d-irnu ileɣman, nniɣ-ak kkes ssufeɣ seg-a, kkes ssufeɣ seg-a. Ass-a nekk win ad d-ihedren yid-i, wellah ar d as-d-xedmeɣ taplakt dagi, interdit de parler yid-i. Atan ihi, tameddit-a kan d-nejmaɛet dagi, ad sen-nḍegger isebbaḍen-is akkin. Aya, salam ɛlikum, semḥet-iyi ma ẓẓayeɣ fell-awen, ǧǧaw lehna. Tura acḥal ssaɛa segmi yeffeɣ ur d-yuɣal. Anda tceggɛeḍ ad yeqqim dinna. Anef-as kan, anef-as, aɛekkaz deffir tewwurt. Mi d-yewweḍ, netta d Mhenna, nekk d Ḥlima. Ḥlima! Ilḥeq-d Mhenna. Ur leslama-k. Aya. Ha? Anda truḥeḍ ad tenseḍ din? Atan tceggɛeḍ-iyi wwiɣ-am-id buzelluf-nni d-tenniḍ. Tewwiḍ-iyi-d buzelluf. Yelli-k atan yeffeɣ-d weqlal-is ɣef buzelluf. Neɣ a Ḥlima, imi ara d-temlileḍ leḥbab, irgazen-nni mi ara ffɣen ar berra, yak sɛan lecɣal. Ttqeṣṣiren, les projets, ttemsalamen. Ur yi-teqqim ara lmeɛna, mi txedmeḍ ccɣel-im, après xdem ayen i k-yehwan. Ɣef wacu i tfeqɛeḍ akka tura, buzelluf nekk ara t-ixedmen? Zik ad waliɣ buzelluf. Ala, xaṭi, nekk ara t-ixedmen kan wagi, wagi surprise ara m-t-xedmeɣ wagi, tfehmeḍ? Nniɣ-as ad t-srekmeɣ, ad t-ssirdeɣ, ad t-mellḥeɣ. Tḥemmleḍ lemleḥ, non? Yella win ur nḥemmel ara lemleḥ. Lqut ma ur s-terriḍ ara lemleḥ ad yimsus, akka messuseḍ keččini. Kem iɛuzz Rebbi a Ḥlima, kem iɛuzz Rebbi. Nniɣ-am, atan ɛerḍeɣ-d Mḥend d Ḥniya, nniɣ-as ad ṣubben ad ččen buzelluf iḍ-agi. Ma twalaḍ akka? Ur ttcamareḍ ara même pas, ah? Eh, tura acu ad txedmeḍ? D leḥbab d lǧiran. Ad ɛeddiɣ kan ar tkuzint. Tura tuɣaleḍ d ccaf, yaxi kan. Mačči d ccaf, ɛeddaɣ di ccaf. Ccaf Mhenna. Ccaf Mhenna. Ruḥ, atan kullec din, ruḥ, atan tkuzint ar ɣur-k. Ruḥ, ruḥ, kker akken ur k-ttwaliɣ ara. La les épices, axi. Illa kullec, ruḥ. Ay, ma aqeṣṣer, yezmer ad iqeṣṣer yiwen. Tura dagini, yewwi-d buzelluf, ad t-yesseww. Ah, baba, yella wacu ad d-yessewjed. Yella wacu ad d-yesṭerḍeq daɣen ass-agi. Ass-agi ad makiɣ ciṭuḥ i Mḥend. Lkar uqadum-agi n Mehniya, deg wul, deg wul. Iya, tali, teččur d sser. Ihwa-yam. Ha, tura terbeḥ. Rniɣ lmakyaj ɣer tkuzint. Aslem-ak a Mḥend. Allah yesselmek. Ini-k ad tɛeṭṭleḍ. A weddi, d lmuṣiba-nni n Mhenna i yi-ṭṭfen. Nruḥ neswa-d lqahwi. Ad nkumaṣa ad nhedder, nettu iman-nneɣ mi d tura. Ha, ẓriɣ, ẓriɣ ma tedduḍ d winna, akka i txeddmeḍ. Mi temlalem, tettettum akk medden. Ini-yi-d tura, ur tdewwar ara? Ma ttuɣ-tt ṣafi, dayen. Ha, attan ddewwar. Allah ibarek, Allah ibarek, tban aṭas i d-tewwiḍ. Iban, ẓriɣ neɣ muc ay d-iniɣ drus. Wwiɣ-d ḥemmleɣ-tt s waṭas. Gerrzen-ak-tt-id? Mliḥ. Ihi. Acu kan? Tagi err-itt ad teww. Serreḥ-as kan s ttawil i ufurnu ad teww s ar tameddit. Iɛreḍ-aneɣ Mhenna ad nečč imensi ɣur-s. Yenna-k rwaḥ ad teččem buzelluf. Daymi m-d-nniɣ, acu tagi err-itt ad teww, Mhenna jamais ttamneɣ-t. Ugadeɣ acu ixeddem ssiɛqa-nni. Acu kan leɛnaya, balak anda i tettmakiyaḍ ula d ddewwara-agi ad tkumaṣiḍ daɣen ad txeddmeḍ. Ah, ya Mḥend, ad makiɣ i ddewwara, tḥesbeḍ-iyi d taderwict. Ihi ass-a, yiwen yidis ad yečč buzelluf, yiwen yidis ddewwara, ad s-nernu ḥmimuc. Ass-agi ad d-ssewweɣ buzelluf. Ass-agi ad d-ssewweɣ buzelluf, yiwen ur yezmir ara ad t-id-yessew. Anaɣ a Ḥlima, a lukan ad tewteḍ buzelluf. A Ḥlima, a yelli-s n Kader. Ad taɣeḍ buzelluf, ad tmecḥeḍ iḍudan-im. Ass-agi, Atan buzelluf, atan buzelluf. Awet buzelluf, awet buzelluf a Mḥend, a buzelluf i yuẓaḍ a Mḥend, awet. Acu xedmen akka tura i buzelluf? Ifelfel aberkan, ad s-rnuɣ ifelfel aberkan, yewwet-it ṣṣawra mi normal. Ad s-nernu cwiṭ ifelfel aberkan, Mḥend, iwet, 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 ad s-nernu cwiṭ n lemleḥ. Qqaren xeddmen lemleḥ i buzelluf, lemleḥ i buzelluf, awet buzelluf a Mḥend, awet buzelluf. Ad s-nernu ṭumaṭic. Awet ṭumaṭic a Mḥend, awet alamma tbezgeḍ. Awet a Mḥend ṭumaṭic. Akka, acu i s-rnun akken tura? Tibṣelt, tibṣelt, tibṣelt. Awet-itt kan a Mḥend. Awet kan a Mḥend. Tibṣelt. Awet, awet. Af! Amek yewwa buzelluf-nni neɣ ur xaṭi? S leɛqel-im a yelli, s leɛqel-im, tura kan i s-rriɣ i tmermiṭ. Ad as-sufɣeɣ leɛqel taɛebbuḍt-iw. Tura ad ceɛleɣ, kemm ad truḥeḍ ad theggiḍ merra les tables, ad theggiḍ ikersiyen, ad theggiḍ tiḍebsiyin. Akka? Ih, nekkini ad heggiɣ ṭṭabla n message. Ruḥ a Lɛaziz, ruḥ, ruḥ a Buṭaḥ, ruḥ. Qul hu Llah, qul hu Llah, qul hu Llah.